Soplo cardíaco en niños. ¿El pediatra te informó que tu hijo tiene un soplo en el corazón? Hoy, en un café con tu cardióloga, voy a aclarar algunas dudas sobre este tema. Un soplo cardíaco es un sonido adicional que produce el corazón durante cada latido cardíaco normal. Lo escucha tu médico al examinar el corazón de tu pequeño con un estetoscopio. En un latido cardíaco normal, las válvulas del corazón se abren y se cierran mientras la sangre pasa de áreas de mayor presión a áreas de menor presión. Esto puede causar un flujo turbulento que se mueve a través del corazón, produciendo el sonido al que llamamos soplo. En los niños, los soplos cardíacos pueden ser de dos tipos: funcionales y patológicos. Los soplos cardíacos funcionales, que son la gran mayoría, no causan ningún síntoma porque no representan ninguna enfermedad cardíaca. Estos niños tienen corazones normales y no requieren restricciones. Este soplo seguramente desaparecerá durante la etapa del desarrollo cuando tu pequeño empiece a crecer y su tórax empiece a ensanchar. En caso de soplos pediátricos anormales, hay que saber que esta situación es poco frecuente. Únicamente 8 de cada 1000 niños nacidos vivos se encuentran en esta situación. Tu médico pediatra es capaz de diferenciar un soplo funcional de un soplo patológico y entonces deberá derivar al niño al especialista cardiólogo, quien luego de evaluar el caso trabajará en conjunto contigo para desarrollar un plan de atención integral. Si quieres saber más de cómo cuidar el corazón del más pequeñito de la casa, sígueme en redes, dale like, tómate un café y comparte.